Nā, e kitea ana te hirahiratanga o tēnei tangata a Hone Wharepapa me tana whai wāhi atu ki, ki tō mātou kapa o Te Kapa Haka o Te Whānau-a-Apanui. Kua 40 tau te, te pakeke o tēnei kapa, ā, kua 40 tau te roa o Hone Wharepapa e whai wāhi mai ana ki tēnei o ngā kapa. Kia mōhio mai koutou, koina hoki te uiui whakamutunga ā, e, e rua wiki noa ki, ki mua nei, ā, i tērā wiki, ko Hone Wharepapa anō tērā i whai wāhi mai ki tō mātou kapa ki te whakataetae ā-rohe o Mātaatua, ā, me te aha hoki, ahakoa te māuiui e, e kaha tonu ana, he ringa raupa, ā, e whakatū tēneti ana ki te whakataetae ki te kāeaea o Taiwhakaea. Ā, nā, i te rongohanga o tana matenga, ā, kotahi mai ana te iwi whānui o Te Whānau-a-Apanui, ā, mai te taumata o Apanui tae rā anō ki Pōtikirua, ā, ki, ki te karapine mai ki konei, ā, ki te whakahuihui anō, ā, i a mātou o Te Whānau-a-Apanui ki te whakarite, ā, ki te whakarite mō tēnei, ā, te, te hari mai i a ia, te kawe mai i a ia ki runga ki tōna marae o Tūwhare, kia tiro ake ki te pūrongo, ā, nā ō tātou hoa o Pūkaea, arā, nā Te Ōkiwa McLean. Pīki ngaro tēnei, i pīki ruhi tēnei mō, mō, mō te whānau a Rūtaia. Oh, mō te iwi whānui tonu. Wana kāwaitanga, heke mai a Rongomai, Ngāti Rongomai, tae noa atu ki Harawa, mai Te Utu, Tana kuia i whakatipu nei e ia. Pakari ana te reo, koira te reo o te, o te kāinga nei, te reo e mau nei i a, i a Hōne, i, i te rangi nei. I, pakari ana te reo, ā, wana, wana tāina, ā, a Te Omoni, a Viki, ko rātou katoa. Ā wētahi wā, He amuamu, he tangata amuamu, he hōhā tana wana kōrero, ētahi wā i rānei. Tere tonu te, te whakakao mai o te, te hapū i te ata tonu nei, te waka topatopa, tā mai te waka topatopa, e tia e tārere mai i raro te, o, tau mai te pātiki nā, mauria mai e, Te tia, he poaka. He tangata kaha ki te mahi, he tangata pūmau ki te tiaki i te whānau. Tangata kapa haka, i te mōhio koe i tērā. Tangata kapa haka. Ne Olympics, i haere, i haere te, te kapa ki, ki Wīwī, ne. Kua i a au te kite atu i a Hōne e noho mai ana. Just about to towards the end, you decided, oh, you're gonna join in. Easy to pick up someone that. Ko te mea nui, te hoatu te aroha ki a ia, wana hōmaitanga ki a mātou, āna mahinga, ōna aha, ōhākī. Ki a mātou te hau kāinga, koirā. Haere atu, haere atu te tuakana, haere atu, haere atu ki a rātou mā. Tātou mō tātou pakeke ko, ko ngaro atu, ko ngaro atu i te pō, ko koe tēnei, haere atu ki a rātou, haere atu, haere atu, haere atu. Nā, kia mōhio mai Scotty, ahakoa kua riro a Hone Whare, Wharepapa, Ā, e rongo tonu ana au i tana reo kohete, engari kia mōhio mai e te iwi he reo kohete i runga tonu i te aroha. Ā, kāre e kore e rongo ana ā, i te ao kapa haka whānui, ā, tana rironga, ā, e mōhio ana hei te ata o āpōpō whakaeke mai ai a Te Arawa waka, ā, kāre e kore e whakarite ana ērā kapa, ā, mō tā rātou whakataetae ka tū, ā, hei ēnei rangi whakatā nei. Ā, ka mutu, e whakakao mai ana, ā, ngā kapa o te rohe whānui o Mātaatua hei te ahiahi o āpōpō, ā, i raro tonu i te karanga o te toihau o te whakataetae ā-rohe o Mātaatua, arā, a Te Kāhautu Maxwell. Nō reira, he, he wiki nui e haere, e haere ake nei ki konei, ki Ōtūwhare marae, kia tangihia tēnei taonga o mātou, otirā o tātou o te ao kapa haka o te ao Māori, arā, a Hone Wharepapa. Mihi ana ki a koe Rapaera i ēnā whakamārama katoa, otirā e tika ana kia whakaeke te tini me te mano ki runga i tēnā marae hei whakamānawa i te mātanga, i te tohunga tanga o tēnei tangata nei, o Hone Wharepapa i roto i ngā mahi kapa haka me tana koha nui ki a koutou o Te Whānau Apanui i rewa ake ai koutou ki runga i roto i ngā whakataetae pēnei i Te Matatini. Ka mihi ki a koe Rapaera, kia kaha, kia maia, kia manawanui A koutou katoa o Te Whānau Apanui i roto i ngā rā kei mua i a koutou. Tēnā koe a hoi e nā whakamārama.